Энтепе ӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Кирек епле ҫанталӑкра та вӑхӑчӗ ырӑ пултӑр. Пӗрне-пӗри тӗл пулсан е шӑнкӑравласа ярсан ҫанталӑк ҫинчен сӑмах хушмасӑр ниепле те май ҫук. Тата ҫитменнине кӑҫалхи ҫутҫанталӑк чӑннипех те тӗлӗнтерет. Нарӑс уйӑхӗнче шартлама сивӗпе ҫил-тӑман вырӑнне урамсенче шыв юхать. Паянхи кӑларӑмра ҫанталӑкри пӑтӑрмахсем пирки сӑмах пулатех, анчах кӑшт каярах. Халӗ вара ҫанталӑк пӑтраннине пӑхмасӑр кулленхи пурнӑҫа кӗрсе пыракан пархатарлӑ ӗҫсем ҫинчен сӑмахӑмӑр. Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансен ҫак эрнере пысӑк уяв пулчӗ. Кунта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫрӗҫ. Капмар ҫурт аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Ун ҫине шултра саспаллисемпе «Лучик» тесе ҫырнӑ. Ахӑртнех, хӗвел пайӑркине пӗлтерет унӑн ячӗ. Тахҫанах кӗтнӗ парнене йышӑнма халӑх йышлӑн пухӑнчӗ. Ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ таврара пурӑнакансем. Уявра Маргарита Мельникова корреспондент та пулчӗ. Хӗвеллӗ микрорайонта хӑпартакан ҫӗнӗ объект ку тӑрӑхри пӗрремӗш ача сачӗ. Халиччен кунта пурӑнакансем тӗпренчӗксене тӗп хулан ытти районӗсене илсе ҫӳренӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра 14 ушкӑн тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗ. 250 вырӑнлӑх садик хута кайни Хӗвеллӗ тата юнашар вырнаҫнӑ уҫӑ уҫланкӑ микрорайонсенче тӗпленнӗ ҫамрӑк ҫемьесене пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Паян Раҫҫей Федерацийӗнче наци проекчӗсене эпир пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫав наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май пире ҫителӗклӗ теме ҫук, паллах, анчах та нумай укҫа уйӑрса параҫҫӗ Раҫҫей Федераци шайӗнчен. Паллах, эпир хамӑр енчен те, республика шайӗнчен те укҫа ҫавӑнта хамӑр тӳпене хуратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн, паллах, паянхи кун вот ҫак ача сачӗсенче не кайма шухӑшлӑ ачасен черетне хӑвӑртрах пӗтерме май парать. Вот ҫакӑн пек пире Раҫҫей Федераци пулӑшни. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пӳлӗмсен пахалӑхне, апат хатӗрлемелли хатӗрсен ӗҫне курса хакларӗ, алӑ ӗҫ тумалли лаҫсене ҫитсе курчӗ, ачасемпе, вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе те калаҫрӗ. Ҫӗнӗ садикре хӑтлӑ та меллӗ вырӑнта ӗҫлеме май пулнишӗн кунта вӑй хуракансем те хӗпӗртеҫҫӗ. Пирӗн кунта веҫ лайӑх, веҫ хорошо, веҫ духовой шкафсем, веҫ ҫӗнӗ садик валли, веҫ ҫӗнӗ оборудованисем илсе лартнӑ. Эпир питӗ ҫӗнӗ оборудовани ҫинче пӗҫерме тӑрӑшатпӑр, питӗ тутлӑ пӗҫерме тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур кунта. Ҫутӑ та хӑтлӑ пӳлӗмсем, вӑйӑ лапамӗсем, физкультура залӗ, сывлӑха ҫирӗплетме бассейн та. Пултарулӑх пирки те манса кайман, ача садӗнче музыкӑпа ӳнере хӑнӑхма пулать. Ҫамрӑк конструкторсем валли те ятарлӑ вырӑн пур. Хамӑр садикра ҫӳресе курман, ялта ӳснӗ кунта тӗлӗнмелле аван, тӗрлӗрен мӗнсем, унта строгальный те пур, кунта тӗлӗнсе карӑм, строгать тӑваҫҫӗ, кам интереслӗ, спортивный залта пултӑм эпӗ, кунта вот инструктор, конструкторсем пӗтӗм ӗҫлеҫҫӗ, унта ноутбуксемпе ӗҫлеҫҫӗ, пӗчӗккисемех, тӗлӗнмелле, аван, питӗ аван. Палӑртса хӑвармалла, ҫак ҫул Хӗвеллӗ микрорайонта тата тепӗр ача-пӑча сачӗ хӑпартма пуҫлӗҫ. Вӑл 110 ачана йышӑнма пултарӗ. Пӗтӗмӗшле 2020-мӗш ҫулта тӗп хулара ултӑ ача-пӑча садне хӑпартма палӑртаҫҫӗ. 1200 ача шкул умӗнхи пӗлӗве илме пултарӗ унта. Ҫав кунах Олег Николаев Шупашкарти ача сачӗсен ертӳҫисемпе те тӗл пулчӗ. Уҫӑ калаҫура пӗлтерӗшлӗ ыйтусене тишкерчӗҫ. Малашнехи ӗҫсен йӗркине, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Тӗп хулара ҫуралакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май ҫӗнӗ микрорайонсенче ҫамрӑк ҫемьесен пепкисене ача пахчине вырнаҫтарас ыйту та ҫивӗч. Черетре тӑракансен йышӗ пур-ха. Тӗслӗхрен, Алькеш салинчи 206-мӗш ача садне 380 шӑпӑрлан ҫӳрет, черетре тата 500-ӗн. Паянхи кун ача-пӑча пахчисене юсасси, хӑтлӑх, илем кӳртесси те малти вырӑнта пулмалла. Тӗп юсав ӗҫӗсене палӑртнӑ май шыв пӑрӑхӗсене улӑштармалла, кантӑксене ҫӗнетмелле тата ытти те. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме хушма укҫа уйӑрӗҫ. Кӑҫалах ҫур миллиард тенкӗ таран пӑхса хушма шантарчӗ Олег Николаев. Юхӑнма пуҫланӑ ача сачӗсенчен пӗринче эпир эрнекун пултӑмӑр. Чӳречерен ҫил вӗрет, урайӗнчен пӑта кӑнтарса тӑрать, шыв пӑрӑхӗсем юхаҫҫӗ. Ҫавнашкал садике ҫӳреҫҫӗ Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял ачисем. 1993-мӗш ҫулта хута янӑ ача садӗнче халиччен тӗплӗ юсав пӗрре те ирттермен. Ҫавӑнпа Олег Николаев ҫак тӗллевпе уйӑрма сӗннӗ 500 миллион тенкӗ хушма укҫана кунта сывлӑш пекех кӗтеҫҫӗ. Ирхине садике килсессӗн садикре мӗнле садик мӗнле состояние пӑхса ҫаврӑнатӑп, подвала анса пӑхатӑп, трубасем мӗнле. Ҫапла пуҫлать кашни ире Ҫӗньялти ача сачӗн ертӳҫин хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен ҫумӗ Людмила Андреева. 40 ҫул ача садӗнче ӗҫлет вӑл. Садик кивӗ пулнӑран кӳрсе килнӗ ҫӗнӗ оборудованипе те усӑ курма май ҫуккине пӗлтерет вӑл. Кухньӑра пирӗн веҫех кивӗ япаласем. Пире стеллажсем илсе килчӗҫ, конечно, хитре, но ҫӗнӗ оборудовани, мясорубка, например, овощерезкӑсем лартма пирӗн электричество не позволяет. Мӗнле калас, проводасем чӑтаймаҫҫӗ пирӗн. Вырӑн та ҫитмест пирӗн, холодильник лартнӑ тоже подключать тӑваймастпӑр эпир. Садикри ҫитменлӗх ку ҫеҫ те мар, вӗсем татах пур. Урайӗнчи линолеум вырӑн-вырӑнпа ҫӗтӗлнӗ, такӑнса ӳкесси те часах. Пушар хӑрушсӑрлӑх нормативӗпе кунта плитка пулмалла. Шыв пӑрӑхӗсем тутӑхнӑран ҫурӑлса каясран шикленеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшне те, паллах, ҫакнашкал лару-тӑру пӑшӑрхантарать. Вӗсем хӑйсен вӑйӗпе кунта ҫулленех тирпей-илем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах тӗп юсав кирлех, паллах. Ремонт тумалла, алӑксене веҫ улӑштармалла, алӑксем яп хупнаҫ, кантӑксенчен это весь сивӗ кӗрет полностью. Ачасем постоянно чирлеҫҫӗ. Верандӑсем тулта тоже состояние япӑх. Верандӑсем кивӗ. Мӗнле хӑпартса лартнӑ вӑл верандӑсене, ҫавӑнтанпа и улӑштарман та. Кӑҫал юсав ӗҫӗсем ирттерме республика хыснинчен 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку нухрата ҫурт тӑррине тата шыв пӑрӑхӗсене улӑштарма ярасшӑн. Ҫӗньял ялӗнче урӑх ача сачӗ ҫук, ҫавӑнпа та кивӗ садсене тӗпрен юсама йышӑннине кунта хӑпартланса йышӑннӑ. Ҫак ӗҫ вӗсем патӗнче кӑҫалах пурнӑҫлассине пӗлсен пушшех те. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Шупашкарти 10-мӗш ача сачӗ «Хавхалану» федераци программине хутшӑнать. Унӑн тӗп тӗллевӗ пӗчӗккисене кулленхи пурнӑҫра хӑй вырӑнне тупма пулӑшасси. Хальлӗхе проект тӗрӗслев шайӗнче ҫеҫ иртет-ха. Вӑл ӑнӑҫлӑ-и, ӑна малалла аталантарма юрать-и, ҫак тӗпчев палӑртӗ те. 204-мӗш ача садӗнче ҫӗнӗлӗхе хавхаланса йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫирӗплетме пултарать. Тавракурӑм аталантаракан вӑйсене хутшӑнмалла-и, е аппликаци касса пуҫтармалла-и, е ҫар техникине пуҫтармалла-и. Ача садне ҫӳрекен мӗн тӑвассине хӑй палӑртать. Хавхалану программӑна хатӗрлекенсен шучӗпе ҫапла ача хӑйне мӗн тата мӗн тума кирлине суйлама вӗренет. Аслисем вара ун талантне, пултарулӑхне курма пултараҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунне те кунта маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Ку темӑпа ӗнтӗ эпир уже 10-мӗш февралӗнченех пуҫларӑмӑр ӗҫлеме. Ачасем питӗ интересленеҫҫӗ. Кашни кунах каласа параҫҫӗ. Камӑн ашшӗ ҫара кайнӑ, камӑн кукаҫсем ҫарта пулнӑ. Эппин халӗ мӗншӗн тата кам валли салам хучӗ тумаллине те ачасем хӑйсемех ӑнланса илеҫҫӗ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ ачасене хавхалантарасси. Кунта ачасем хӑйсем пуҫаруллӑ, кӑсӑклантаракан ыйтусене воспитательсене параҫҫӗ. Вӑйӑсем ачасене калаҫса татӑлма пулӑшаҫҫӗ, пӗр-пӗрне илтме тата итлеме вӗрентеҫҫӗ. Воспитатель ачасемшӗн чи малтанах пулӑшакан. Вӑл шӑпӑрлансене ҫул кӑтартса парать, йывӑр самантра пулӑшать. Эпир ачасемпе ҫак программӑпа пӗрле юлташсем пек пулса ӗҫлетпӗр. Вӗсем пире пулӑшса тӑраҫҫӗ, эпир вӗсене вӗрентетпӗр, пӗлменнине вӗсене нумай ӑнлантарса паратпӑр. Мӗн ӑнлантарса памаллине те ачасем хӑйсемех палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ачасен канашӗ иртет. Унта кӑсӑклӑ темӑсемпе ыйтусене палӑртаҫҫӗ. Кайран ушкӑнри ачасем тата пӗчӗк ушкӑнсене пайланса кашни хӑй суйласа илнӗ лапама каять. Вӗсене паян питӗ пӗлес килет самолет пирки. Самолет пирки хатӗр, вӗҫ хатӗрлепӗр. Вӗсене мӗн интересно, мӗнле вӗҫеҫҫӗ, ӑҫта вӗҫеҫҫӗ, кам вӗҫет вӗсемпе. Ачасем те ача садне хавхаланса ҫӳренине палӑртать-мӗн ашшӗ-амӑшӗ. Кунта кашни кунах ҫӗнни. Ачасем хӑйне евӗрлӗ тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Паян ку вӑйӑ, ыран тен пулас професси. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Мегамикс пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Василий Фризинпа тата Юрма агрохолдингӑн тӗп пуҫлӑхӗпе Сергей Разаевпа тӗл пулчӗ. Вӗсем экологи хӑрушсӑрлӑхӗ тата Шупашкар таврашне агрохолдинг каяшӗсенчен хӳтӗлесси пирки калаҫрӗҫ. Юрма кайӑк-кӗшӗк пӗрлешӗвӗн хуҫи пӗлтӗртен Мегамикс пулса тӑчӗ. Республикӑра туса илекен кайӑк-кӗшӗк какайӗн 68% унӑн тӳпи. Улатӑрта 76 000 тонна комбикорм хатӗрленӗ. Вӗсем Шупашкар таврари районсенче пурӑнакан ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтупа тӳрех ӗҫлеме тытӑннӑ. Кунта ҫулталӑкне 20 000 тонна каяша тирпейлекен икӗ цех ӗҫлеме пуҫланӑ. Олег Николаев усламҫӑсене пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Шӑршӑ ыйтӑвне ҫине тӑрсах пӗтерме сӗнчӗ. Ҫуркунне акнӑ вӑрлӑх шӑттӑр тесен ӑна вӑхӑтра тӗрӗслесе тӑмалла. Фотоэкспертиза чир-чӗрсене тупса палӑртать, витӗмлӗ им-ҫам усӑ курса сыватма пулӑшать. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен 49 пин тоннине хатӗрленӗ ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӑрлӑх пахалӑхне ӳстерессипе канашлу йӗркелерӗҫ. Мӗн акан, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Акмалли вӑрлӑхӗ начар пулсан шӑтмасан та пултарать. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗ ҫулталӑкра икӗ хутчен, кӗркунне тата ҫуркунне акмалли тыр-пула тӗрӗслет. Пӗлтӗр ҫуркунне пур 35 пин тонна яхӑн хакланӑ пулсан, паянхи куна 16 пин тонна вӑрлӑх тӗрӗсленӗ. Тӗпрен илсен, ҫурхи тулӑ тата урпа. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн урпа ҫинче ҫав кӑмпа чирӗ ӳснине палӑртас килет. Унтах пирӗн альтернари, септориоз, бактериоз чирӗсем ӳснӗ. Ҫурхи тулӑ ҫинче вара пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫак кӑмпа чирӗ 5% яхӑн чакнӑ, бактериоз, септориоз, альтернариоз чирӗсем хӑпарнине палӑртас килет. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсенче вӑрлӑх пахалӑхӗ чакнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кондициллӗ вӑрлӑх хальлӗхе 75%-па танлашать. Ыттине ҫуракиччен хатӗрлесе ҫитермелле. Кӑҫал вӑрлӑхра ҫум курӑк вӑрри ҫӳп-ҫап нумай иккен. Кондицие ларманни тӗп сӑлтавӗ шӑпах вӑрлӑх таса маррипе ҫыхӑннӑ. Кӗркунне ӑна чылай хуҫалӑхра кӗлетсене алламасӑрах кӗртсе хураҫҫӗ. Ытларах чухне ку ӗҫе хӗлле пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӑрлӑх пахалӑхӗ енӗпе эпир ҫак Атӑл тӑрӑхӗнчи федеральный округра эпир юлашкисен шутӗнче. Ытти регионсенче вӑрлӑха кӗркунне хатӗрлесе хума тӑрӑшаҫҫӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Пирӗн ҫак ӗҫе малашне мӗнле калас традицине кӗртсе ярас тетӗп эпӗ. Пӗчӗк хуҫалӑхсенче вӑрлӑх пахалӑхӗ тата пӗчӗкреххине палӑртать Олег Исаев. Паллах, ку пурин те мар. Кондицине ларман вӑрлӑх шӑтманни 1-2 процентпа танлашать. Вӑрлӑха ӑшӑ ҫанталӑкра тасатни питӗ пӗлтерӗшлӗ. 10 градусран сивӗ пулсан вӑрлӑха тӗкӗнмелле мар. Вӑл аманма пултарать. Вара унӑн шӑтаслӑхӗ пӗтнипе пӗрех. Ҫӗнӗ тырӑ сорчӗсем тухӑҫлӑхпа тата пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Анчах киввисемпе танлаштарсан вӗсем хурт-кӑпшанкӑран, чир-чӗртен хӑраҫҫӗ. Ҫакӑ та акнӑ вӑрлӑха шӑтма чӑрмантарать. Вӑрлӑх пахалӑхне вӑхӑтра тӗрӗслени вара тыр-пул тухӑҫне ӳстерме пулӑшать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев коррупципе кӗрешес ӗҫе йӗркелесе пыракан комиссин черетлӗ ларуне ирттерчӗ. Саккунсӑр сӗтев тӑвакан ҫулне пӗлес тесен пирӗн пурин те пӗр шухӑш-тӗллевпе ӗҫлемелле, палӑртрӗ вӑл. Чӑваш Ене ҫӗршыв хыснинчен наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмелли нухрат питӗ нумай килет. Республика бюджетӗнчен те укҫа кал-кал уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа хысна укҫи-тенкине еплерех усӑ курнине уйрӑмах ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Паянхи ларура республикӑра иртнӗ ҫулсенче пулса иртнӗ пӑтӑрмахсене те тишкерчӗҫ. Тӳре-шара тата тӗрлӗрен пӗрлешӳ пуҫлӑхӗсен йышӗнче коррупципе ҫыхланнисене темиҫе те тупса палӑртнӑ. Саккуна пӑсса сӗтев илекенсене тивӗҫлӗ явап тыттарнӑ. Унашкал ҫынсене малашне те тӑрӑ шыв ҫине кӑларӑпӑр, ыраттармаллах ҫапӑпӑр, терӗ Олег Николаев. Професси пӗрлӗхӗсен тӗп тӗллевӗ – ӗҫлекен ҫынсене пулӑшасси, вӗсен ирӗкӗсене хӳтӗлесси. Чӑваш Енри тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансен 16 канашӗ ӗҫлет. Вӗсем 100 000 ытла ҫынна пӗрлештерсе тӑраҫҫӗ. Профсоюз юхӑмӗн регионти ертӳлӗхӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Професси пӗрлӗхӗсене никама та ирӗксӗрлесе кӗртмеҫҫӗ. Профсоюз ретӗнче тӑракансем вара унӑн усси пысӑк пулнине палӑртаҫҫӗ. Ӗҫри пӑтӑрмахсене татса пама пулӑшни те пӗлтерӗшлӗ, кулленхи пурнӑҫра та пайти пур. Калӑпӑр, кану йӗркелесе е ӗҫлекенсен ачи-пӑчине уяв туса парса савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ професси пӗрлӗхӗсем. Ҫапах та профсоюзӑн чи пысӑк пархатарӗ – ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем тума пулӑшасси. Ҫак тӗллевпе виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ. Пӗр енчен патшалӑх, Чӑваш Ен правительстви, тепӗр енӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен организацисемпе предприятисем, виҫҫӗмӗшӗ Чӑваш Ресовпроф. Виҫӗ енлӗ килӗшӳре ӗҫ вырӑнне йӗркелесси те, ҫынсен сывлӑхне сыхласси те, тивӗҫлӗ шалу та, ытти ыйтусем те пур. Тӗп тӗллев вара ҫынсен тупӑшне ӳстересси. Тӗлпулура тӗрлӗ тытӑмри ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх, ҫӑлавҫӑсен ӗҫ укҫине хӑпартасси, ӗҫ ветеранӗсене социаллӑ пулӑшу парасси, диспансеризаци, профилактика ӗҫне йӗркелесси, санаторисенче сиплесси тата ытти те. Олег Николаев вӗсенче хӑшне-пӗрне ҫывӑх вӑхӑтрах татса пама майсем пуррине каларӗ. Ыттисене те тӑсса ямасӑр тӗплӗн тишкерсе тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе малашне чакмӗ. Министрсен кабинечӗ ҫакӑн пек саккун проектне йышӑнчӗ. Правительствӑн ятарлӑ ларӑвӗнчен Надежда Яковлева хыпарлать. Ҫуркунне пахча ҫимӗҫ хакӗсем ӳснӗрен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе хакланать, кӗркунне вара чакать. Ку ҫултан-ҫул пулса пыракан йӗрке. Пӗр эрне каялла Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарма килӗшмерӗ. Ҫакна вӑл ахаль те чухӑн пурӑнакан ҫынсене йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерессипе сӑлтавларӗ. Ҫавна май паянхи ларура саккунӑн ҫӗнӗ улшӑнӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе малашне чакмӗ. Ҫак улшӑну чи малтанах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пырса тивет. Вӗсем иртнӗ кварталти пекех мӗн пур пособисене илсе тӑма пултарӗҫ малалла та. Паян пирӗн 107 000 ҫын тӗрлӗ пособисем илсе тӑраҫҫӗ. Ҫак хисеп малалла та сыхланса юлӗ. Уйӑхсерен ачана паракан пособие, шкулта вӗренекен, 18 ҫултан аслӑрах тӑлӑх ачасене паракан пособие, виҫҫӗмӗш тата ун хыҫҫӑнхи ача ҫуралсан паракан пособие, ача кӗтекен е кӑкӑр ҫитерекен хӗрарӑмсене е 2-3 ҫулти ачасене апатланма паракан компенсацие, республикӑри амӑшӗн капиталне, коммуналлӑ тӳлевшӗн илекен компенсацие шӑпах пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен шутласа параҫҫӗ. Пособи илекенсен йышӗ иртнӗ кварталтипе танах юлнӑран ҫак тӗллевпе бюджетран хушма укҫа уйӑрма тивмӗ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче паян ҫак ыйтӑва ҫеҫ пӑхса тухрӗҫ. Часах нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ӑна Патшалӑх Канашӗн комитечӗн ларӑвӗнче тишкерӗҫ. 28-мӗшӗнче вара уншӑн депутатсем сасӑлӗҫ. Вӗсем хирӗҫлемесен саккун вӑя кӗрӗ. Иртнӗ 5 уйӑхра пушарсенче 19 ҫын пурнӑҫа татӑлнӑ. Инкеке лекнисенчен 70% ӳсӗр пулнӑ. Хӗллехи вӑхӑтра хӗрлӗ автан алхаснӑ тата ҫынсене сӗрӗм тивнӗ тӗслӗх уйрӑмах йышлӑ. Гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх кӗркунне тата хӗлле хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнасси уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӑр ҫинче инкексен, ҫавӑн пекех пушарсен шучӗ те ӳсет. Юпа уйӑхӗнчен пуҫласа нарӑс уйӑхӗсенче ҫеҫ пушарта 19 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 26 ҫын суранланнӑ, 55 ҫынна инкекре ҫӑлса хӑварма май килнӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтрах 34 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вениамин Петров палӑртнӑ тӑрӑх пушарсен тӗп сӑлтавӗ ҫулӑмпа тимлӗ пулманни, ҫавӑн пекех ӳсӗр пулни. Пушарсен пӗтӗм калӑпӑшӗнчен 70%-ӗнче ҫынсем хаяр шӗвек усӑ курнипе инкеке лекнӗ. Инкексен шутне чакарас тӗллевпе ҫынсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ аса илтереҫҫӗ. Рейдсем ирттерсе кӑмакасен юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче сӳтсе явнӑ тепӗр ыйту – вӑрҫӑ ветеранӗсене тимлӗх уйӑрасси. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Ҫавна май вӑрҫӑ ветеранӗсене 75 пиншер тенкӗ пама йышӑннӑ. Тыл ӗҫченӗсене, тӑлӑха юлнӑ салтак арӑмӗсен тата вӑрҫӑ ачисене 50 пин тенкӗ парӗҫ. Ку хисеп тата ӳсмелле. Республика хыснинчен те Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне ветерансене укҫа парӗҫ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме 11 миллиона яхӑн хушма укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Кашни ветеран 25 пин тенкӗне тивӗҫӗ. Ҫапла майпа ҫак тӳлев 100 пин тенкӗпе танлашӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ уншӑн чи хакли те чи ҫывӑххи. Унран аслӑрах уяв ӑҫтан пултӑр-ха, тет Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Ксения Редькова. Ахӑр саманан пӗрремӗш кунӗсенчен пуҫласа вӗҫне ҫитичченех тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ вӑл. Мухтавлӑ ентешпе Алексей Зотиков паллаштарать. Аслӑ вӑрҫӑ пуҫлансан 3 кунтан тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кайма ирӗк ыйтнӑ вӑл. Анчах Шупашкарта госпиталь уҫнӑ май сиплекенсем, аманнӑ салтаксене пӑхакансем кирлӗ тесен фронта яман. 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗнче тепӗр хут военкомата каять вӑл. 24 ҫулхи чӑваш хӗрне Шупашкар хулинче йӗркеленнӗ стрелоксен полкне ҫырнӑ. Мускава хӳтӗлеме хутшӑнать Ксения Редькова. Хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсенче юн нумай тӑкӑннӑ, медиксем кирлӗ пулнӑ. Сталинградри ҫапӑҫура вара тӑван ҫӗршывӑн шӑпине татса пама тивнӗ. Кунта Ксения Редькова суранланнӑ ҫӗршер салтака пулӑшнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ пирки шухӑшлама та вӑхӑт пулман тухтӑрсемпе санитарсен. Атӑл шӑнсан разведкӑна кайнине халь те астӑвать Ксения Прокопьевна. Каҫрӑмӑр. Тепӗр еннелле хӑварас чухне пин разведгрупписем замети турӗҫ. 3 ҫын салтакӗсене штаба илсе килтӗмӗр те. Сталинграда хӑтарсан Липецкри госпитальте вӑй хурать. Ҫӗнтерӗве Польшӑра кӗтсе илнӗ. Ай, вӑрҫӑ пӗтсен, камӑн мӗскер пур, стрелять тума пуҫларӗҫ. Питӗ обрадовались. Эп вара макӑртӑм, мамакран теҫ. Ман эп 3 часра те упӑшкисене пурте вӗлернӗ те. Вилнӗ хучӗсем килнӗ вӗсен те. Пӗчӗк ачасемпе юлчӗҫ, ҫавӑнпа шав кӗпе те макра пӑхать. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Шалти ӗҫсен министерствин медицина тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Ксения Редькован 3 ывӑл, 6 мӑнук тата 6 кӗҫӗн мӑнук. 103 ҫулта пулсан та ӗҫсӗр лармасть хисеплӗ ентешӗмӗр. Паян та алӑ ӗҫӗпе аппаланма юратать. Уйрӑмах ҫекӗлпе ҫыхма килӗшет ӑна. Унӑн тӗррисенче вара пурнӑҫ илемӗ те, тӑванлӑх туйӑмӗ те, иртнине аса илекен йӗрсем те пур пек туйӑнать. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра кӑҫал юсав пулнипе Ҫӗнтерӳ кунне ирттерессипе чӑрмавлӑрах пулать. Ҫӗнтерӳ паркӗ, юрӑ уйӗ тата ытти те ку таранччен темиҫе вырӑна та тишкернӗ. Эрнекун вара Ҫӗнтерӳ кунне ирттерессипе тӑрӑшакан йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче унӑн вырӑнне палӑртрӗҫ. Кӑҫалхи парад ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрӗ. Ҫӗнтерӳ кунне Шупашкарта хальхинче республика лапамӗнче ирттерӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсемпе хаклӑ хӑнасене лармалли вырӑна ял хуҫалӑх академийӗ енче вырнаҫтараҫҫӗ. Вӑрҫӑ техники Богдан Хмельницкий тата Фучик урамӗсемпе Гагарин кӗперӗ тӑрӑх кайса сулахаялла Ленин проспекчӗ енне пӑрӑнӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗ умӗнче ҫар техники хускалса кайсанах вӗсем вырӑнне вилӗмсӗр полк йышӑнӗ. Ҫӗнтерӗвӗн паллине ҫирӗплетнӗ. Ҫавна май Шупашкарта ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ тӗлне чарӑнусене, троллейбуссене пӗр евӗрлӗ илемлетӗҫ. Тӗп хулара ырӑ ӗҫ тӑвакан пин ҫамрӑк уявччен вӑрҫӑ ветеранӗсен вилтӑприсене йӗркене кӗртӗ, палӑксене тирпейлӗ. Шупашкар хула администрацийӗ кӑҫал ҫӗнӗ проект пуҫарса ярать. Вӑл «Ҫӗнтерӗвӗн ячӗ пур». Шупашкарта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче палӑрнӑ геройсен ячӗпе 25 урам. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫак урамсенче пӗлтерӳ стенчӗсем пулӗҫ. Унта паттӑрсем пирки каласа пани курӑнӗ. Хальхи Ҫӗнтерӳ парачӗ асра тӑрса юлмалла. Ҫак тӗллевпе ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республикӑри пур вӑрҫӑ ветеранне те парада ҫитме пулӑшмалла. Сывлӑх хавшанипе килейменнисем те Ҫӗнтерӗве 75 ҫул ҫитнине туймалла. Вӗсем патне киле пырса ҫӳллӗ шайра саламламалла. Ҫапла сӗнет Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫакна шута илсе пур ветерана та тивӗҫлӗ саламламаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине пула пин-пин ҫыннӑн ачалӑхӗ ытла та кӗске пулнӑ. Шупашкарта пурӑнакан Александр Свинцов вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул пӗрремӗш класа ҫеҫ чупнӑ-ха. Вӑрҫӑ вӗҫленсен вара 13 ҫулхи арҫын ача аслисемпе танах Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑшӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн медале тивӗҫнӗ. Хастарлӑхӗ вара унӑн паян кун та иксӗлмен. Александр Свинцовшӑн хӗлле юратнӑ вӑхӑт. Ҫамрӑкранпах хӗллехи пулла килӗштернӗ вӑл. Халӗ те 87 ҫулти ватӑ канмалли кунсенче ывӑлӗсемпе тата мӑнукӗсемпе пӑр ҫине тухма кӑмӑллать. Пулна пӗр пӗчӗккӗ чухнех юратнӑ. Калап пӗчӗк юхса юхан-шыв пурччӗ. Унта арман лартнӑччӗ, шыв арманӗ. Ҫавӑн патне унта пӗчӗк пулӑсем пуҫтарнаҫ. Ыраш пӗтри, тӗкляшкӑ тетчӗҫ чӑвашла. Ҫак пӗчӗк пулӑсем ҫӗлен пулӑ. Ҫавсене ҫунта каменьсем, чулсем айӗнче вӗсем вырнаҫатчӗҫ. Ҫавсенче алӑпа хыпашласа тытаттӑмӑрччӗ. Паян Свинцовсем ку енӗпе хӑйсене чӑн-чӑн ӑста теме пултараҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхне пытармаҫҫӗ. Пулӑ тытнӑ чухне нихӑҫан та тӗк лармаҫҫӗ. Утнӑран пӗрре шӑнмаҫҫӗ, тепре выляса тӑракан вӑлта ҫине пулӑ лайӑхрах ҫакланать. Пулӑ яшкине пӗҫерме вара Александр Васильевич никама та шанмасть. Малтан кӑштах подсолить тӑватпӑр, тӑварпа. Шыва яриччен. Ун пек тути тепӗр тӗслӗрех тутӑ пулать. Ҫулӗ сахал мар пулин те ӗҫсӗр ларма юратмасть Александр Свинцов. Ҫак ен ун ачаранпах туптаннӑ. Тӑван ҫӗршыв вӑрҫи пуҫланнӑ ҫул вӑл 9 тултарнӑ. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ. Амӑшӗпе пӗрле аслӑ пиччӗшӗсем колхозра ӗҫленӗ. Килти мӗнпур ӗҫ пӗчӗк Саша ҫине тиеннӗ. Пиччӗшӗсем талӑкӗпех хирте ӗҫленӗрен Саша вӗсене апат ҫитерме ҫӳренӗ. Хӑйсем каннӑ вӑхӑтра Сашӑна суха тума ирӗк панӑ. Арҫын ача ҫакӑншӑн хӗпӗртенӗ. Вӑрҫӑ тискерлӗхне курман эпир, тет вӑл паян. Апла пулин те 4 ҫул хушшинче ачаран колхоз ӗҫне туллин хутшӑнакан ҫын пулса тӑнӑ вӑл. Ҫавна май 5-мӗш класа сиктерме те тивнӗ. Тислӗк тупма ҫӳрерӗмӗр, турттарнӑ рӑвапа уя суха тунӑ. В общем, и ҫав вӑхӑтра ларса хамӑрах пӑхнӑ, хамӑрах тӑрантарнӑ. 3-мӗш ҫулта уже колхозра суха плуга тытнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленни пирки ирхине кӗтӳ хӑвалама тухсан пӗлнӗ вӗсем. Ашшӗ кӗркунне таврӑннӑ, анчах пӗр-икӗ уйӑхранах амӑшӗ чирлесе ҫӗре кӗнӗ. Ывӑлӗсемпе пулӑ яшки ҫиме пуҫтарӑнсан та, камера умӗнче те Александр Свинцов йывӑр пулнишӗн, ачан аслисемпе тан ӗҫлеме тивнишӗн ӳпкелешмест. Ҫакна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хастар ӗҫленӗшӗн медаль ҫирӗплетет. Ӑна вӑл 13 ҫулта тивӗҫнӗ. Ӳркенменни паян та тулли пурнӑҫпа пурӑнма май парать ӑна. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл купӑс каланӑ, сӑн ӳкерчӗксем тунӑ. Паян вара пулла ҫӳреме вӑлтасем ӑсталать. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Вырсарникун, февралӗн 23-мӗшӗнче, ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ. Ҫак ятпа кашни ялпа хуларах уяв йӗркелеҫҫӗ. Республикӑри тӗп ӗҫ-пуҫ Шупашкарта оперӑпа балет театрӗнче пулчӗ. Хӗрлӗ Ҫар кунӗ, Совет Союзӗн ҫарӗпе тинӗс флочӗн кунӗ. Тӗрлӗ тапхӑрта уявӑн ячӗ улшӑннӑ пулин те, ҫак кун яланах Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекен паттӑр та хӑюллӑ ҫынсене чысланӑ. Вӑрҫӑ-харҫӑ вӑхӑтӗнче кӑна мар, паян салтак тумӗ тӑхӑнакансем те мухтава тивӗҫлӗ. Вӑрҫӑра мӗн пуҫне хунӑ ҫынсене асра тытас пулатчӗ часне. Ачасене каласа памалла вӗсем ҫинчен асра тытчӑр. Ман атте те вӑрҫӑ уйӗнче кӑштах пулнӑ, пленура пулнӑ. Плен хыҫҫӑн татах тепӗр икӗ ҫул хӗсметре тӑнӑ. Киле таврӑнсассӑн ҫемье ҫавӑрса пире ултӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Яшсене ҫар ретне ярассипе Чӑваш Ен ҫулсеренех чи лайӑххисен йышӗнче. Тӗп ҫар округӗнче те ҫакна пӗрре мар палӑртнӑ. Салтак атти сырасран тарса ҫӳрекенсем вара чаксах пыраҫҫӗ. Ҫара кайма ят тухнисен сывлӑхӗ те пӗтӗмӗшле илсен аван. Республикӑри ҫар комиссариачӗ ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗпе саламласа ҫар ӗҫӗнче палӑрнисене тата ҫамрӑксене патриот пулса ҫитӗнме пулӑшакансене тав турӗ. Шупашкарти 31-мӗш шкулти 5-мӗш класра вӗренекенсен халӗ яваплӑхӗ те ытларах. Мӗншӗн тесен вӗсене кадетсен йышне илчӗҫ. Ҫак куна ачасем тӗплӗ хатӗрленнӗ, ҫӗнӗ тум ҫӗлеттернӗ, хӗрачасем вара ҫӳҫӗсене тирпейлесе шурӑ хӑю ҫыхнӑ. Сӑмахпа каласа тӑриччен ҫитсе курар-ха вӗсем патне. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗ. Перед лицом своих товарищей торжественно клянемся всегда быть верным своему Отечеству, юноармейскому братству. Клянемся! Ҫак сӑмахсенчен вӗсемшӗн ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Ачасен шучӗпе вӗсен малашне лайӑх вӗренмелле, хӑйсене ҫын ҫинче тытма пӗлмелле тата инкеке лекнисене е вӑйсӑррисене пулӑшмалла. Вӗрентӳ программи вӗсемшӗн йывӑртарах пулӗ. Право тата общество пӗлӗвӗ енӗпе уроксем хушӑнӗҫ. Аслӑ класри кадетсен ӑсталӑхне курса вара ачасем 4-5 ҫултан хӑйсем мӗнле пулассине куҫ умне кӑларса тӑратма пултарчӗҫ. Кадетсемшӗн яваплӑ кун ку. Удостоверени илнӗ вӑхӑтра кашниех пӑлханать. Чи ҫывӑх ҫынсем юнашар пулни тӗрӗс ҫул суйласа илнине ҫирӗплетет. Павловсем акӑ ывӑлне хавхалантарма ҫемйипех килнӗ. Ку куна эпир хатӗрлентӗмӗр, кӗтрӗмӗр. Эпир пӗрле ларса калаҫрӑмӑр, ачанран ыйтрӑмӑр. Мӗнле пысӑк ответственность пулать вӑл хӑй ҫине илет. Ӑнлантартӑмӑр ӑна. Пӗрре те ӳкӗнместпӗр ачана ҫавӑнта панӑшӑн. Шупашкарта паян кадет шкулӗсӗр пуҫне вӑтам шкулсенче 50 кадет класӗ ӗҫлет. Анчах 31-мӗш шкулти айӑплава пурнӑҫлакан управлени хӳттипе йӗркеленӗ пӗрремӗш класс. Ачасем ҫак тытӑм ӗҫӗпе паллашӗҫ. Йӗрке хуралҫисем шкулта уроксемпе ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Вӗренекенсенчен хӑшӗ-пӗри халех ҫул-йӗрне палӑртнӑ ӗнтӗ, ҫар ҫулне суйласа илнӗ. Ыттисем урӑх професси суйласа илсен те йӗркене пӑхӑнни, саккунсене пӗлни кирлӗ пулатех. Калемрен компьютер технологи таран форум пӗр шухӑшлӑ вӗрентекенсене пӗлӳ пухма тӑрӑшакан ҫамрӑксене пӗрлештерчӗ. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта шкул ачисемпе професси илекен ҫамрӑксем умӗнче пур алӑк та уҫӑ темелле. Вӗренӳ тытӑмӗ юлашки тапхӑрта пысӑк утӑмсем тӑвать. Хими, биологи, физика, математика предмечӗсене паян вӗренме тата та кӑсӑклӑрах. Куравра шӑпах та шкул ачисем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсемпе паллашма пулать. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарти кванториума ҫӳреме кӑмӑллакан хастарсем виҫӗ енлӗ пичетлекен принтерпа усӑ курса калаҫакан пуҫ шутласа тупнӑ. Вӑл пӗтӗмпех каласа пама пултарать. Квантуринг – это площадка, оснащенная высокотехнологичным оборудованием, нацеленная на разработку, тестирование и внедрение инновационных технологий. Эпир роботсем тӑватпӑр, пирӗн ачасем тӑваҫ. Реальный сектор экономики валли, заводсем валли, предприятисем валли. Роботсем заводсенче фасовка тӑваҫ. Ку робот биологсем валли. Ун ҫинче ачасем пӑхаҫ, мӗнле мышцӑсем мӗнле ӗҫлеҫ. Веҫех каласа парать, ӑнлантарать. Ҫавӑн валли эпир халь ҫӗнӗ вариантсем тӑватпӑр, ҫӗнӗ роботсем тӑватпӑр. Робот алӑсем тӑватпӑр, пуҫсем тӑватпӑр. IT, нано, energy, биоквантум, чӑваш та, вырӑс сӑмахӗсем те мар. Анчах пур ачашӑн та паллӑ та ҫывӑх халь вӗсем. Чи пӗлтерӗшли – аталанма пӗтӗм майсем туса парасси. Ҫӗнӗ технологисем, ҫак цифровой инструментсем, сервиссене ҫамрӑксем хӑйсем пурнӑҫӗнче усӑ курма пултарни питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен паян экономика аталанӑвӗ ҫавӑнтан питӗ вот мӗнле пуласси ҫавӑнтан килет. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫамрӑксене пӗрремӗш ҫак технологисене хӑйсен пурнӑҫӗнче усӑ курма вӗрентсе пымалла. Иккӗмӗш ҫав технологисене вӗренме май парса тӑмалла. Курав хыҫҫӑн вӗрентӳ тытӑмӗнче хастар ӗҫлекенсене хисеп хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Республикӑн тӗрлӗ районӗсемпе хулисенчен пуҫаруллӑ та хастар вӗрентекенсем ҫитнӗ ку пулӑма. Пултаруллӑ вӗрентекенсем, пӗлӳ патне ҫул уҫакансем тӗрлӗ наградӑна тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен шкулӗсенче цифра урокӗ иртет. Вӗренӳ акцийӗ пуриншӗн те уҫӑ. Унта шкул ачисем кӑна мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнма пултарать. Кӑҫал вӑл иккӗмӗш хут иртет ӗнтӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи пуҫару ачасен цифра пӳллӗхне ӳстермелле. Ку ахаль информатика урокӗ кӑна мар. Унтан чылай анлӑрах. Цифра урокӗнче курни, илтни, пӗлнине малашнехи пурнӑҫра усӑ курма хӑнӑхаҫҫӗ. Вӗрентӳ проектӗнче пурӗ 5 урок пулать. Вӗсенче тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем хӑйсене тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Шупашкар хулинче 40-мӗш шкулта вӗренекенсем акцие хастар хутшӑнаҫҫӗ. Паянхи урокра вӗсем ятарлӑ пулӑшакансемпе паллашӗҫ. Вӗсен никӗсӗнче искусствӑлла ӑс-хакӑл. Каласа хӑварасшӑн, ку технологипе ӑслӑ ҫуртсем тӑтӑшах усӑ кураҫҫӗ. Ачасемшӗн вӑл ҫав тери усӑллӑ. Асӑннӑ пулӑшуҫӑсем компьютерпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ӗҫе пурнӑҫлама, ыйтусем ҫинче хурав пама пулӑшаҫҫӗ. Цифра урокӗсем урлӑ вӗренекенсем IT-технологисемпе ҫыхӑннӑ профессисемпе паллашаҫҫӗ. Шкул ачисен компьютер программисемпе усӑ курса хӑйсен ӑс-хакӑлне вӑйӑ урлӑ туптама май пур. 10-мӗш класра вӗренекен Алексей Магазиев шкул пӗтерсен программиста вӗренме каяс шухӑшлине пӗлтерет. Ҫак урокра эпӗ пӗлтӗм, мӗнле ӗҫлет искусственный интеллект, мӗн тума вӑл хальхи вӑхӑтра кирлӗ, хӑҫан вӑл никӗсленӗ, кам ӑна никӗсленӗ. Цифра урокӗсем ҫу уйӑхӗччен пырӗҫ. Акцине хутшӑнакансем программӑна пӗтӗмпех алла илсен ятарлӑ сертификат илме пултарӗҫ. Чӑваш автономийӗ пӗр ӗмӗр тултарнине халалланӑ 100 ҫулхи марафон фестиваль районтан района куҫать. Хальхинче уяв Елчӗк тӑрӑхӗнче пулчӗ. Ҫавра ҫула халалланӑ уяв 4-мӗш района ҫитрӗ. Марафон символӗ Елчӗк районӗнче. Кунта вӑл кӳршӗллӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнчен куҫрӗ. Районти мӗнпур ялти культура керменӗсенче ҫак уява анлӑн ирттернине пӗлтерчӗ Патӑрьел районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов. Марафон тӗрлӗ халӑх ҫыннисен туслӑхне татах вӑйлатать, терӗ вӑл. Елчӗксем те чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм иккенне палӑртаҫҫӗ. Вӑл пире хамӑр мухтавлӑ чӑваш енӗмӗр ӗмӗр тӑршшӗнче мӗнле йывӑрлӑхне тӳссе ирттерсе, аталанса чечекленсе пынине тишкерме май парать. Республикӑра пулса иртнӗ мӗнпур ырӑ улшӑнусем унта пирӗн Елчӗк районӗнче пурӑнакансен ырӑ малашлӑхӗшӗн пулса иртнӗ. 2020 ҫул пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе паллаштаракан тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пулӗ. Уявра ветерансене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫине ятарласа кӑларнӑ медальсемпе чысларӗҫ. Район ҫыннисемпе хӑнисем сӑвӑ-юрӑ, ташӑ-кӗвӗ курса итлесе савӑнӗҫ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн Николай Карачарсковӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна ӳнерҫӗн 85 ҫулхи ҫавра ҫулне халалланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӳнер тӗнчипе киленме васкарӗ. Юлия Адюкова корреспондента сӑмах. Николай Карачарсков черетлӗ куравне «Манӑн Раҫҫейӗм, юратӑвӑм та ыратӑвӑм» ят панӑ. 400 ытларах ӗҫрен пысӑк пайӗнче ял сӑнӗсем. Ӳнер тӗнчи халӑх пуянлӑхӗ, унӑн тупри. Ҫавӑнпа та ӑна кашни ҫын ӑнланма тивӗҫ, тесе шухӑшлать автор. Николай Прокофьевич ҫӗршер механизатор, ученӑй, литературӑпа ӳнер ӗҫченӗн, ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗсен, ҫавӑн пекех ял ӗҫченӗсен портречӗсене ҫырнӑ. Николай Прокофьевича ӗнтӗ эп ӗмӗр тӑршшӗпех пӗлеп тесессӗн те юрать, мӗншӗн тесессӗн эпир художественнӑй училищӗра пӗрле вӗреннӗ. Художник халӑха хисеплет, нумайрах ӗҫчен халӑха, ӗҫчен ҫынсене, ӗҫлекен ҫынсене. Кунта куратӑр ӗнтӗ хусамрах тракторисчӗ те пур, доярки те пур, ҫӗр ҫинче ӗҫлекенни те пур. Пурте ӗҫлесе пурӑнакан халӑх. Николай Карачарсковӑн ӗҫӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, пуян культури палӑрать. Ӑна Чӑваш Енри ӳнерҫӗ пек ҫеҫ мар, общество хастарӗ пек те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шӑпах вӑл пуҫарса янипе республикӑри тӗрлӗ ял-хулара халӑх картинисен галерейисем уҫӑлнӑ. Янгорчино ялӗ пур Вӑрнар районӗнче. Ҫавӑнта унӑн Николай Прокофьевич галерейи пур. Ҫак кам вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫавсен галерейи. Вӑл халь ӗнтӗ нумай ӗҫсем, салтаксем пирӗн пурнӑҫран кайса пӗтсе пыраҫҫӗ. Ҫапах та Николай Прокофьевич ҫырса хӑварнӑ салтак портречӗсем вӗсем паянхи ҫамрӑксене ҫӗршыва юратма, мирлӗ пурнӑҫа упраса хӑварма хистет. 85 ҫул тултарчӗ пулин те Николай Карачарсков алӑ усса ларасшӑн мар. Малалла та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем ҫырасшӑн. Пӑрачкав районӗнчи хӑй ҫуралса ӳснӗ Шадриха ялне ҫӗнетесшӗн. Ҫак эрнере Геннадий Айхин асӑну кунӗсем иртрӗҫ. Вулавӑшсемпе музейсенче, пӗлӳ ҫурчӗсенче ун сӑввисене каларӗҫ, пултарулӑхне тишкерчӗҫ. Наци библиотекинче «Шӑплӑх уҫлӑхӗ» курав йӗркелерӗҫ. Эс пирӗнрен те ҫамрӑкрах чӑваш поэзин чаплӑ ашшӗ. Эс иртнӗ кун, ҫав вӑхӑтрах эс халӑх кӑмӑлӗ малашӗ. Эс пирӗн аслӑ ҫӗнтерӳ, эс пӗтӗм ҫут ҫанталӑк панӑ. Асамлӑ вӑй, тӗлӗнтерӳ, ҫӗршыв хӑйне санра упранӑ. Ҫапла сӑвӑ ҫырнӑ Геннадий Айхи Константин Иванова тав туса. Паян вара Геннадий Айхи ячӗ тӗнчипе янӑрать. Шӑплӑх уҫлӑхӗ куравра Айхи ҫырнӑ хайлавсем, ун пирки ҫырнӑ кӗнекесем, статьясем. Айхин пӗрремӗш сӑввисем «Ялав» журналта 1949 ҫулта пичетленнӗ. Сӑвӑсен пӗрремӗш кӗнеки «Аттесен ячӗпе» ятпа тухнӑ. Вӑл ҫырнӑ хайлавсем 3 том йышӑнаҫҫӗ. Ҫак тата ытти экспонатсемпе паян Шупашкарти медицина колледжӗн студенчӗсем паллашрӗҫ. Геннадий Николаевич Айхи ҫинчен эпир шкулта та колледжра та вӗренетпӗр, чӑваш литература урокӗсенче. Шкулта эпир унӑн сӑвӑсене те, произведенисене те вуланӑ. Тӗслӗхрен, Василий Теркин Александр Сардовскине эп чӑвашла та, вырӑсла та вуланӑ. Геннадий Айхи чӑваш ҫӗршывӗнче ҫуралнипе эпӗ питӗ мухтанатӑп. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ, пурнӑҫӗ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Студентсемшӗн Айхи ячӗ ют мар. Апла пулин те поэт пирки халиччен пӗлменнине те илтме пултарчӗҫ. 1912 ҫултанпа Геннадий Айхин сӑввисене ют ҫӗршывсенче пичетлеҫҫӗ. Хайлавӗсене 52 чӗлхепе куҫарнӑ. Геннадий Николаевич ют ҫӗршыври тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Македонири поэзи фестивалӗн «Ылтӑн кӑшӑл» премийӗ, Францири илемлӗ искусствӑпа литература орденӗ, Венгрири культура министерствин Эндре Адин асӑну медалӗ тата ытти те. Асӑну кунӗсем пуш уйӑхӗччен пырӗҫ. Ку куравпа паллашнисӗр пуҫне Ева Лисина пиччӗшӗ Геннадий Айхи пирки ҫырнӑ кӗнекене пахалама май пулӗ. Эрнекун та пирӗншӗн паллӑ та пӗлтерӗшлӗ. Нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче тӑван чӗлхесен кунӗ. Ӑна 20 ҫул каялла ЮНЕСКО шайӗнче йышӑннӑ. Шел пулин те, ҫак кун пӗр-пӗр савӑк сӑлтавпа ҫыхӑнман. 1952 ҫулхи февралӗн 21-мӗшӗнче Бангладеш ҫӗршывӗн студенчӗсем хӑйсен тӑван чӗлхине хӳтӗлесе демонстраци ирттернӗ. Йӗрке хуралҫисем вӗсене хирӗҫ тӑнӑ, темиҫе ҫамрӑка персе те пӑрахнӑ. Ҫак пӑтӑрмахла ӗҫ-пуҫа асӑнса ҫирӗплетнӗ те тӑван чӗлхесен кунне. Паян самани урӑхларах, тӑван чӗлхепе калаҫма, хутшӑнма пире никам та чармасть. Ҫапах та ӳссе ҫитӗнекен ӑру ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине манса пыни пӑшӑрхантарать. Аслисем вара ҫакна йӗркеллӗ пулӑм пекех йышӑнни тарӑхтарать те. Эрнекун Самар тӑрӑхӗнчи Тольятти хулинче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров пысӑк канашлу ирттерчӗ. Тӗп ыйту – ачасемпе ҫамрӑксен массӑллӑ спортне аталантарасси. Тӗлпулӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Республикӑри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Эпир ытларах ҫак ача тата вот ҫитӗнсе пыракан ӑру спортпа заниматься тӑвасси пирки калаҫатпӑр. Ҫакӑнта, паллах, ытларах калаҫу пырать ҫак детско-юношеский спорт шкулӗсем аталанасси пирки. Мӗншӗн тесен ҫак ӑру спортпа заниматься туни пире икӗ япала парать сахалтан та. Пӗрремӗш вӑл халӑха спорт движенине кӗртсе пыма. Иккӗмӗш халӑх спортпа нумай заниматься тунӑ май паллӑ спортсменсем пулма пултарассине пире уҫӑса парса, ҫавӑн пек шанӑҫ парса тӑма парать. Хӗллехи тапхӑрта чылайӑшӗ йӗлтӗр сырса вӑхӑта усӑллӑ ирттерме кӑмӑллать. Хӑш-пӗр спортсмен вара ҫак спорт тӗсӗпе кӑна ҫырлахмасть. Хӑвӑрт чупасси, ун хыҫҫӑн вара хӗллехи велосипедпа ярӑнасси тата йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ. Хӗллехи триатлон ҫак виҫӗ спорт ӑмӑртӑвне пӗрлештерсе тӗрлӗ енлӗн ӑсталӑха туптама май парать. Ку енӗпе иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче палӑрнӑ спортсменсемпе эпир те ҫывӑхрах паллашрӑмӑр. Даниил Егоров мӗн ачаран спортпа туслӑ. Йӗлтӗрпе чупма шкулта вӗреннӗ чухнех кӑмӑлланӑ. Красноармейски районӗнчи Чатукасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер ача чухне спорт ӑсталӑхне туптама майсем сахалрах пулнӑ тет ҫамрӑк каччӑ. Анчах та унӑн чунӗнче ҫутӑ ӗмӗт упраннӑ. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫне пушар хуралӗпе ҫыхӑнтарса ҫулӑмпа кӗрешекен пуласшӑн пулнӑ. Вӗсем вара спортпа туслӑ, хастар та вӑр-вар, чӑтӑмлӑ ҫынсем. Ҫак ӗмӗтех малалла утма пулӑшнӑ та палӑртать тӗнче шайӗнче палӑрма пултарнӑ ҫамрӑк. Эп февральте чемпионат мира хутшӑнтӑм. Унта виҫҫӗмӗш место йышӑнса тухрӑм. Мана пулӑшса пынӑ ман ҫемье, ман тренерсем. Пьедесталтан ансассӑнах эп мами патне звонить турӑм. Триатлон енӗпе 22-мӗш тӗнче чемпионачӗ Италире иртнӗ. Чӑваш Енрен унта виҫӗ спортсмен хутшӑннӑ. Даниил ҫамрӑксем хушшинче ӑмӑртнӑ. Халӗ вӑл хӑй ӗмӗтӗнчи профессие алла илет, колледжра вӗренет. Кунта вӗренме кӗрсен триатлонпа туслашма май тупнӑ та вӑл. Пӗр колледжра ӑс пӑхакан Егор Селиванов та чемпионатра вӑй виҫнӗ. Триатлон спорт тӗсӗ чӑтӑмлӑхпа хӑвӑртлӑха туптама пулӑшать тет вӑл. Анчах та кам мала тухассине нихӑҫан та пӗлейместӗн-мӗн. Вӑйпа чӑтӑмлӑх ҫеҫ мар, чун хавалӗ те пӗлтерӗшлӗ. Италинче иртекен соревнованире хутшӑнтӑмӑр. Унта пиллӗкмӗш место йышӑнтӑм. Виҫҫӗмӗш тухма, ну, призовой тухма мана пӑртак ҫитеймерӗ призовой тухма. Унта пӗр чупса килнӗ хыҫҫӑн ман урасем ывӑнчӗҫ те велосипедпа лайӑх ярӑнаймарӑм. Тепӗр соревновани этап Кубка России пулать Татарстанра. Ҫак ӑмӑртурах тепӗр чӑваш спортсменӗ те палӑрнӑ Светлана Соколова хӗрарӑмсем хушшинче ылтӑн илнӗ. Ҫак ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса тӑмӗҫ ҫамрӑксем. Малалла та триатлон спорт тӗсӗнче хӑйсен ячӗсем палӑрасса ӗненеҫҫӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме кулленех ӑсталӑхне туптама хатӗр. Ытларикун Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа ӑмӑрту иртрӗ. Старта сусӑр тесе калас та килмест. Чи ҫирӗп чунлӑ спортсменсем тухрӗҫ. Вӗсем хӑйсем хушшинче Раҫҫей шайӗнче кам тупӑшассине палӑртрӗҫ. Ӑмӑртӑва Алина Сусметова сӑнарӗ. Анна Рыбалкина тӗрлӗ шайри ӑмӑртӑва 5 ҫул хутшӑнать. Халӗ ун Раҫҫейре те хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме шанӑҫ пур. Вӑл паян тетре ывӑтса пӗрремӗш тухрӗ. Анна пӗр спорт тӗсне ҫеҫ суйламан. Чупас енӗпе те ҫитӗнӳсем пур ун. Спортпа эпӗ 5-мӗш класранах туслӑ. Манӑн ҫӳллӗ результат вӑл 1500 метров. Эпӗ ӑна 6 минут хушшинче чупса тухнӑ. Сывлӑх енчен хавшакраххисем 10 ҫул ытла ӗнтӗ чупмалли ярӑм ҫине тӑраҫҫӗ. Сусӑррисем хушшинче ҫулталӑкне 2 хутчен вӑйлӑраххисене палӑртаҫҫӗ. 60 метр, 200 метр чупасси, йӗтре ывӑтасси. Тупӑшу ҫак спорт тӗсӗсене пӗрлештерет. Инвалидсем хушшинче пирӗн кам алӑ-ури ҫук спортсменсем тата куҫ курман спортсменсем участвовать. Ку соревновани пирӗн кашни ҫул иртсе пырать. Эпир ку соревновани хыҫҫӑн самый вӑйлӑ спортсменсене пуҫтарса Раҫҫей соревнованине хутшӑнма каятпӑр. Ну, Раҫҫей соревнованинче кам лайӑх выступать тунисене вара пирӗн спортсменсем стипенди илеҫҫӗ унта, хӑйсем вӗренме кӗнӗшне пулӑшаҫҫӗ. Кунта пухӑннисенчен хӑшӗсем кӑмӑла ҫӗклеме ҫеҫ спортпа туслашаҫҫӗ пулсан, теприсем пысӑк ҫитӗнӳпе те палӑраҫҫӗ. Олимп вӑййисенче малти вырӑнсене йышӑннӑ Елена Ивановӑпа Анна Сорокинӑн спортри ҫитӗнӗвӗсем шӑпах ҫак ӑмӑртуран пуҫланнӑ. Ӑшӑ ҫанталӑка пула кӑҫал Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне палӑртнӑ кун йӗркелеймерӗҫ. Чупӑва нарӑсӑн 22-мӗшӗнче ирттереҫҫӗ. Йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем хальхинче Шупашкарти Олимп резервӗн 2-мӗш спорт шкулӗн лапамӗнче тӗл пулӗҫ. Улатӑр, Вӑрнар, Вӑрмар, Канаш районӗсенче тата Ҫӗмӗрле хулинче Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ иртнӗ канмалли кунсенче пулнӑ. Шӑматкун республикӑн тӗп хулинче те тупӑшу иртет. Старта тӑракансем 3 ҫухрӑмран пуҫласа 10 ҫухрӑм таран чупӗҫ. ВИП-чупу та пулать. Унӑн тӑрӑшшӗ 2020 ҫухрӑмпа танлашать. Тӗп лапам Шупашкарти Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗ. Ҫанталӑк темле пулсан та кунта канмалли кунччен юр ирӗлсе пӗтеймест-ха. Ирхине 8:30 спортсменсене регистрацилеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫул ҫинче пӑкӑ ан пултӑр тесе шӑматкун биатлон центрӗ патне каякан ҫулсене хупаҫҫӗ. 7 сехетрен пуҫласа каҫхи 5 сехетчен авторемонт тата пасар тӑкӑрлӑкӗсене, пристанционнӑй урама уйрӑм ҫынсен машинисене кӗртмеҫҫӗ. Курма кӑмӑл тӑвакансене Шупашкар-Арена пӑр керменӗнчен 8 сехетрен автобус турттарма пуҫлать. Старт 12 сехетре пуҫланать. Ҫавна май юлашки рейс 11:30 пулать. Пурӗ 6 пысӑк автобус уйӑраҫҫӗ. Спорта юратакансем йӗлтӗр йӗрӗ патне тӳлевсӗрех ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫанталӑк тенӗрен, юнкун Шупашкарта 1935 ҫулхи температура рекорчӗ ҫӗнелчӗ. Тата мӗн кӗтет-ши пире ҫывӑх вӑхӑтра? Кун пирки «Ҫанталӑк 21 проект авторӗ Владимир Михайлов хыпарлать. Вӑл Тӑван радио эфирӗнче кулленех ҫанталӑкпа паллаштарать. Ку эрнере республикӑра ҫанталӑк климат норминчен 10-12 градус таран ӑшӑрах пулчӗ. Кун пек ӑшӑпа юр витӗмӗ куҫ умӗнчех ирӗлет. Хӑш-пӗр районсенче юр хулӑнӑшӗ пурӗ те 6 сантиметр кӑна юлнӑ. Шупашкарта вара 15 сантиметр. Кун пекки 1972 ҫултанпа пулман. Йӗлтӗрпе ярӑнмалли ҫанталӑк мар та, анчах вӑрманлӑ вырӑнсенче юр ытларах. Вырсарникун Чӑваш Ене циклон юр илсе килмелле. Февралӗн 23-мӗшӗнче каҫпа ҫил-тӑман вӗҫтерет. Февралӗн 25-мӗш тата 29-мӗшӗсенче те юр ҫӑвать. Гидрометцентр пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта ҫитес эрнере 10 сантиметр таран юр ӳкет. Сывлӑш температури 0 градуса ҫывӑх пулать. Уйӑх вӗҫӗччен те сивӗсем пулмаҫҫӗ. Ҫапларах пулчӗ пирӗншӗн черетлӗ эрне. Канмалли кунсене аван ирттерме сунса тепӗр тӗлпулуччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.